Mahindra tini tamo sanda. Tini baire thangwi kisa video khaina hinmani. A swi jat rok tamo jani aswk problem khaikha, mane a mall o ta, mane a mall wngkha, Zudio da tamo jani Fodio, aswk kogwi thangkha abo chalmani abo jaga ya, abo jaga wngkha abo thala thango jagani bumung se pogwi thango. Iko norok bujikha na. Aro thangwi kisa mane mall bo kisa popular hinwi khna o. Hwnkha hwnkhe ba kisa misa thangwi video khainai hinwi uansukmani ta a jaga o. Hwnkhe hai phano video kisa crop khai tujak, kisa video rok khai tujak hai phano a jagani, tamo hinai a phalma rok, a jagani views rok, iko amtwi rok ta hai phano rok nai manai ang kisa misa khai tujak. Tamo no bwkha ang kosto khai tongo hai se. Hwnkha hwnkhe ani channel je chajak hwnkhe subscribe khai di, tai comment kisa misa khai sing di. Tamo hai khe nai tongo norok mokol phiyogwi subscribe khai di. Hwnkhe. Obo hwnjago Zudio Mall. Norok phaina khe phaimano o jaga o kaham kaham manai. Tang hen? Naima kana. Hwnkha hwnkhe hindi chwng baire thangwi nailai chwng tam tam man tam tam nuk o jaga o. Hwnkha aswk no kok. Hwnkhe no ani video no soya sak nai tong di tei channel hamjak kaham kaham khe subscribe khai di. Ta bell icon swnam bo tapok di. Hwnkhe hindi chwng bisingo habwi nailai. O Zudio tam mall se borok? क्या बोला तूने? Zudio Mall na mo? Zudio. Zudio Mall o phaiwi. Iko hai rok ta.